depende de la última jugada. ¿Podrá la joven al fin romper el techo de cristal y demostrar que las mujeres son tan buenas deportistas como los hombres? Amy, una cosita. ¿Sabías que poner el punto de mira sobre la deconstrucción de roles de género implica en sí mismo perpetuar la desigualdad existente, dado que afirmas la existencia de ambos roles? ¿Qué? Que sea tonto no quita que sea feminista. Admito que no debería cortar esta conversación tan interesante, pero me veo obligada a informaros que los aliens han secuestrado nuestras toallas.